Dagiti tugot, iti dana ti biag. Kumusta ti check up ni Nanang, bakit? Nagdanag ka kita inyawag mo nga ipan mo ipa-check up. Nakarkaro pa'y kanyak Nakitak nga binakasla sa bali tila nga na itay. Sapay itay ayabak amangan kat ko na maulaw ka no. Isong impa-check up ko na Kat anyati ko na di doktor na nga eh. Imato ka no ti presyon na. Iso asinukatan di doktor na di intad na ang maintenance ni Nanang. Kan adapay inayon na sa bali nga agas. Gimatang ka kuman na to, net. Wen, nakagatang akon. Masapon nga agtumar adagos itay. Kan ingatangak moten iti prutas. Tanapintas dayjay para kan kuana. Agyaman to, net Naimbaglang tanda ka. Kaasimot ni Nanang no mabaybayan. Apay ko maabaybay aknay. Di kagdanag takanayon mo't abambantayak ni Nanang. Pasensya ka na. Sigurado nga awan man nabatin iti inyawat ko kon kaaswildo. Alangan mo't asaan ta agastusan ni Nanang. Diyak mo't kayat nga dadaka sa mapasamak kan kuana. Sana bale. Tanag pa overtime di boss mi. Ag-overtime tap naman ayunan ti i-entregak kan kaaswildo. Kita amat basit aboni. Amahan no si kamot ti agsakit no abusom ti bagim iti trabahom. Saan? Amo ka marigatan ka nga gibad budget. Sakit mainayon pa iti kanayon na panagpaagas ni Nanang ko. Gandag iti maintenance na. Okay laang. Makalungaw tayong tumatlaang boni. Tinapatag, awan dakas ang mapasamak iti uray asino kada tayo. Nanang, kumusta tirik nayo? Ay nasaya at matan anak ko. Sana kas itaya kala at matan na naulaw Anya ngamin ayatar aramiden nyo. Saan kayo kanumot ngamin ang makatal na kunan nito, net? Nakarkaro ako mapsutak na awan araramidak anak ko. Kan ba isa, saan mo't anadagsan at trabaho di mapanagkara, di taparangan. Saan niyag paiso? Ngam nagdaga ang itati panawon, Nanang. Baybayan nyo ngamin dagita. Agtugtugaw kayo latan di tabal kunahe no masikuran kayo dito o nagtibalay. Ikaasimot ngamin di asawam arikos dito balay. Trabaho nan di amin na trabaho. Hadapay dagiti ubing parubuatan na mapanag-eskwela. Kabagilan na day tananang. Narigrigat no dadakas ang mapasamak kada kayo. Manipod ita, tungpalin nyo amin ni ibaga kada kayo nito, netwine. Ngalawon anak ko. Di nakpakadanagan. Apay, di ka pala maturog. Mapuyatan kan Dapay trabaho minton bigat. Adang amin pampanunutak to, net. Anya dayta. Anya ayat imang burburi-bur iti panunot mo. Pampanunutak ngamin niya awan ti mapasamak iti biyag tayo. No, kastoy lang ti klase ti trabaho. Adapay ni Nanang anas ka na taripatwan tayo. Saan kumamot nga itulok ti Diyos ngam kasanon no adan mapasamak kang kuana. Pangalaan tayo nga iti gastusan tayo. Sa bagay, gusto ka lakay. Ang apay ay aday tati pampanunutam. Tonet, naskan nga isa ganaan dagita abanag. Isa mapampanunot kung ti agaplay lang iti trabaho di balasiw tao. Agabrod ka? Sigurado ka? Uwan, Tonet. Tapno makalungaw tayo matbasit Ada di agency nga ibagbaga di katrabaho ang mabali na pag-applyan. Kat sika day tati amom anasayaat. Desidido akon. Mapanak iti agency nga ibagbaga kanyak ti katrabahwak.
Agaplayak langan iti trabaho iti balasiw tao. Kumusta ti papan mo iti agency, Bonnie? Swerte ka talaga tanit. Talaga nga ado ti kasapulan da nga agtrabaho iti balasiw tao. Nang runa iti factory iti Taiwan. Ijayin ti nagaplayak tapno makapanak adagos. Ay, sapay ko mga rodla kay mapagasatan ka. Taday tamot ti arapaap mo. Para iti pamilyata tonit. Kan para mutan ka ni nanang ko. Kayat ko, di saan kayon to mutan ang makamkamtod. Nang runa iti panagadaldag iti anak ta. Kasta mutan dagiti kasapulan ni nanang. Basta aganad kay ti papanam Amok nagagat ka. Iso asigurado ang magustuhan dati trabaho iti factory. No bilang mapagasatan ka maala ijay. Dakkel tinamnama ka maala ijay tonet. Ado kami ang nag-apply para iti factory worker ijay Taiwan. Ngam dakkel tinamnama. Kanayon positibo ni Bonnie nga asawa, iti anyaman akayat na agunudan man ng Emmy. Kas kumalaangan iti panag-apply na nga agabroad. Iti ababa sa Rita, nakapangarod ni Bonnie nga asawak ijay Taiwan, tapno agpaay a factory worker ijay. Kas taunay tiragsak mi ka ni katugangak manang. Nabati nga rod kanyak dagiti dua nga anak mi nga agis eskwela, ken ti masakit a katugangak. Inyunay-unay ti asawak, ajak kano baybay-an ti inana, ta ipawit na mo't ti amin akasapulan na. Tinungpal ko nga rod ti pagrebengak kas asawa na ibati dito'y Pilipinas manang. Adu dagiti naragsakan iti panagabrod ti asawa, ngem adulat tamot dagiti saan manang Emmy. Kayo matgayam dahi ta Uncle Isko. Naimbag man ta nakapasyar kayo. Aywan tapasarak man ni kasinsin iseng. Kumusta nga ni nanang yaw? Medyo mayat matan Uncle. Nakarecoveran iti panagsakit na iti napalabas. Nasaya at nga rod no kasta. Aywan gayam tonight. Na magkumutanapan ka nun ni Bunay jay balasiw tao. Kasi ti Diyos, Uncle. Nakapanmutan idi na panalawas. Anya pagilyan nga iti napan na nagtrabahuan? Ijay Taiwan, Uncle. Factory worker. Kastaya. Nasaya at mata. Ang umlay, ang mga nagbaliw kamot na nakaskadagiti dado mga asawa dagiti nakabraw. Ha? Nakalipat na namin pinsan. Dagiti dado ay sa bali pa din tinasumok na nga aramidad. Saan to mapasamak na ita, Uncle? Amok nga ilalaan ti pagbanbanugan ti asawak. Nang runa pa itan. Taaddan iji sa bali a pagilian. Nasaya at nga rod ano kasta. Tayo nakman pa'y kumustaan ni nanang yaw. Nakman kay's istorya. Sige lang, Uncle. Inkailatan iti ayan ni nanang.
kan nga ay kasinsen. Kaas iti Diyos, sa anak mo't akas iti sigod, akanayon a maulaw, kan ngumato ti presyon na. Ay, di ka nasayat no kasta. Ay naanadam ti bagim kasinsen tapno, mairanod ka pa'y mutay ti pagbambanugan ni Bune ije abroad. Naimbag nga rod ta, naka-abroad mo tan kasinsen. Ngarod agam na bantayam jay manugang mao. Ha? Narikatan, amumot siguro dagiti madamdamag ka dagiti daduma nagabrod ti asawa na. Amo ka nasingpot ni Buni a kaanakak. Iso saan ang masulisog dayjay. Hangam, di tayo mo ti manugang mo, no anya ti pudno a kababalin na. Nasingpot ni Tonet, kasinsen. Nakaanos pa yamang tartaripato kanyak. Wal, nadaak ditan, ng paliiwom lata. Narigatan kasinsen. Sapay at dalangana. Dagiti kay dagiti mananggundaway nga alilaway. Ada puntom kasinsen. Anong sa bagay, saan anasam arumrumwar ni Tonet? Kayat na ti agtali na dito'y balay. Ay, nakasinsen, di ka kadag kamkampantay. Basta bantayam ti amin nagaraw na. Kumusta? Alay, tama lang agkita tan. Uy, si Kamot Gayam, Georgia. Naimbag man ta nagranata. Ngaro daaw. Di ka mga minas sumursurot ka na kami tong kalawisan da ka. Amo matan ti mudra akas kanyak. Ado ti as-asikaswan na. Naimbag kan ka awan responsibilidad mo. Talaga, sisi. Ay, wano, may kamatagpasyar ay di salon ko. Tani, kasla na baybay ang matanday tabagim, oh? Ay, apo. O may kamatagpapintas, Asino ko matipapintasa kat awan mo't dito'y nilakay ko. Ha? Apay, ayan na ayan. Napan nagtrabaho indi abroad. Kasta ka di? Oh, di may mayat mananak ka na yun na napintas ka. Agasum nga itadagaya man na di abroad nila kay mo. Di atan kastusan para itibagim. Pamper yourself, sisi. Agpa-beauty ka, Bayam ta pasyaron kan tumaminsan. Oh, urayon ka, Ibaga ka dagiti tropa, mabalin ka na sumurot ka na kami. Agaliwaksay ka ba't sagpaminsan? Kit isurod na kanto iti ayuyan mi, tap nag-enjoy ka mat, sisi. Hello, Bonnie. Hello, Tonet. Kumusta kayo ngay? Naimbag ta nakaawag ka manan. Nasayaat kami mo't ditoy. Ni Nanang ngay, kumusta? Saan ka din na di mikarte sakit na? Saanan? Di mo pagdanagan ni Nanang. Uray dagiti ubing, okay damat. Si Kangay, kumusta ti trabaho dita? Narigad. Naskan nga anusan para iti masakbayan di pamilya tayo. Ay, wan gayam lakay. Agpakada ako ma. Aw-awisan dak namin dagiti sigod agagayam ko nga agaliwak sa imot sagpaminsan. Kunak nga agpakada akpay mot kan ka Di sumurot ka mat kadakwada sagpaminsan Masapol mat ni agaliwak say ka, Tonet. Amo ka narigad ti obra medinal daw. Sakit may nayon pa ni Nanang kung asa si kaswam. Agpay so?
Palubusan nak? Ulit ko naklang arudin. Mapan ka, tapno makarelax ka mo eh. Agyaman nagnarod lakay. Basta, agan nagkakanayon dita, ah? Nalaos ti ragsak ko iti daydi agundaway, tadinak pinaay ti asawak, idi nagpakadakken kwa naman ng Emmy. Nabayag nga minen ajak nakakuyog dagiti gagayem ko. Tinaminsan nga isusurot ko kadakwada, nasunutan pay, aging ga ati sagpaminsan, nagbalinan amasansan. Napadas ko ti simurot kadakwada iti bar, aging ga iti simurotak kadakwada iti pagsusugalan. Gaputa na swerte ak iti damo nga isusurot ko kadakwada iti sugalan, jak napupuutan, ana igumunak matan iti dayjay abisyo. Sa anak a makatal na, no sa anak a mapanagsugal manang. Ti ipatpatulod ti asawak, ti kanayon ko nga ururayan, tapno at dalaeng maaramat ko. Mas daaw pa yan ti katugangak, no apay amasansan a marabyanak nga agawid, tunggal rumwar kami kadagiti gagayem ko. Dimmakkel ti maipapaabak ko iti sugalan manang. Agingga iti nakapanunutak pa yan iti saan a maiparbeng, tapno masustinir ko laeng tinasumok ko abisyo. Hello, Lakay. Ay, pasensyakan tayo mawagak. Adda ngamin emergency ditoy. Apay, anya tinapasamak dita? Ni Nanang, interay ko dito ospital. Kalaat ngamin anatumba, itay nalpas kami anangan. Indiretso da iti ICU, tamarigatan nga agangas. Anya? Diyos ko, anya Di ka madanagan. Okay, hindi ka sasaad na. Masapula ang agtali na adpay diti ospital iti sumagmamanong aldaw, tapno maobserbaran da. Ngam awanan ti rumbang apagdanagam. Sapay nagato ti trabaho mi. Saan ka basta makaawit to net? Ay, saanan? Siya kun ti makaamo ka ni Nanang. Mangipatulod ka laangan iti kwarta nga usaran mi diti ospital. Sigurado adakkel ti mabusbos, tadakat nga rod iti ICU. O sige, agipatulod ka dagos. Nabilang kurang ti patulod ko, iawag mo dagos kanyak. Sikan di makaamo ko ni Nanang. Wen Lakay, di ka agdanag. Sige tayo nakpaikitaan ni Nanang. Sige nga rod, agiremedyo kiti ipatulod ko itamot laan. Awagan naktumanan to net, tapno amok mo niya ti kasasaad ni Nanang. Wen Lakay. Sige, bye. Aday ta, agipatulod ka no itamot laan. Addan kwarta nga aramatag amapan iti sugalan. Mabayadak mat siguron dagiti dadduma na utang ko. Kat makasubuta kon kadagiti abak ko iti sugal. Nanang, ada papanak na importante. Nakaluto ako ni tika ninyo kadagiti apu ko yo. Apay, mabayag ka kadi iti papadam, anak ko. Uwan Nanang, sigurado ang marabyanak. Ay, agandad ka garud Masansan ba't gaminan ti irorwar mo?
Amagan no makasalaw ka iti managdakdakas, no kanayon amarabian ka nga gawid. Sana bale, tay tultulod nak madya may sa agayam ko nanang, adalugan na dayjay. Ay, kastaya. Ayun gayam, imawag ka din ni Boney. Kumusta ka numutan iti ayan na? Kalkalpas may nagsarita nanang, nasayaat mo ti kasasaad na ijay. Awan ka no ti rumbang apagdanagan tayo. Agkid-kid daw nga rod iti pasensya, taman mano ang makaawag. Makumikom ka no iti trabaho da. Ay, kaano-kano ngay nga agbakasyon. Ado ka no pa iti trabaho da nanang. Ngaminton makawaya, amang no makaawid ton. Ay, ikumusta anak to lang aruda no umawag manan anak ko. Ibagam nga aganad mo't iti ayan na. Wen nanang, makadanon. Alang arud, mapana kong tagur-ura yung di kadwak. Makaamu kayon kadagiti ubing. Makan kayon to nanang. Ay huwag, balasang ko. Ni Bonnie ti umawawag. Diyak mabalin asong batan. Ang mga numadlaw na no sa dino ti ayan ko. Aday ta, awanan. Bayak pa'y laang. Ti amuna kat ada kami pa'y lang iti ospital. Ta imbagak na inton bigat pa'y ang makaruar ni nana. Ay, sa anak ka nakasubot a pulos. Kan nakautangak manan kadagiti gagayem ko. Naibus ti impatulod ni Bonnie a kwarta kanyak. Anyamot tan. Anya nga tamanan a pamuspusan ti aramida. Tapno agkakwarta akmanan. Bonnie, anak ko. Si kakadingag paisaw. Siyak nga rod, nanang. Apay ada kayo ti nangilo ka ti tere daw. Apay nakariin kayo pa'y lang kat rabiin. Ay, jak pa'y karod ang tuglap. Nalaw mo nagkan, anak ko. Apay nga agpuypuyat kayo kat nabiit pa na ospital kayo. Makapadakas kada kayo dayta. Anya ti ko naman anak ko. Na ospitalak. Wala nang. Di mat na-ICU kayo pa'y? Kasa tinyawag kanyak nito net, hindi na ospital kayo. Nay, ay sa anak mo na ospital anak ko. Ha? Awan tinapasama kanyak. Katno adda aklaang dito'y balay. Anya? Apay nga rin imbaga kanyak nito net, na ospital kayo. Sa dinatayan na? Ay, rimwar manan anak ko. Itay pa'y bigat. Ha? Ada ka no napatagapapanan na. Kat aging gaita, saan pa'y asimbangpot? Anya? Tiyawanan ba na babae? Inaramat na kayo pa'y itikinasalawasaw na? Ayan dagiti anak mi nanang. Nakaturog dan anak ko. Napakan kumutidan. Sa dino nga ta tinapnapan ng dadya babae. Nanang, nabayag ka din nga aramidan na ti kastoy? Wen, anak ko. Kunak ano amom, ta isumot ti ibang pagana. Palpalubusam ka no, sumurot ka dagiti gagayim na. Jack ilibak day ta nanang.
palpalubusak. Angam jak amo amasansan gaya man nakastitar aramidan na. Kat tinasakit, inaramat na kayupay, tapno makadawat lang kanyak itidak kalagatad. Nga isok ano taramatan niyo iya ospital? Ay, anak ko. Isumot lagay makastalauna yung ti panaggagar kong agawid. Tadagay maduktalak. Agalwad kanyak na siya babae. Ay na, saan mo adangdangran anak ko? Amwam nga umuna no papapanan na. Kanoan niya ti pangararamatan na iti kwarta. Diyak amo na niya ti maaramid ko apama na makitak nanang. Oray ka sumangpot di awanan bay na. Naggapwam. Bonnie? Ada ka? Bonnie? Di nakarakupan. Awid ka di pay da ito iti may sanga inak. Naggapwam. Kwa, Bonnie? Apay nagulbod ka kanyak. Dinardaras ko tinagawid ta kayat ka makita ti sasaadan ti inak. Takunam ana ICU. Ngam gayam, pasig nga inuulbod dagiti imbagam kanyak. Pakawanan nak, Bonnie. Kadwam ti lalaki, miso aparbango na nasimangpot ka. Iso tinangar aramatam iti kwarta nga impatpatulod ko. Ako nam nga aramatan niyo iti ospital. Awan lalaki, Bonnie. Iti uray ka anuman. Saan ka ginulipan? Sa dinungar ti nagapam. Kanapay nga aramidam ti kastoy tonet. Kakaasi ak nagtrabaho iti balasiw tao. Tapno maipaay ko lang ti amin nakasapulan nyo ditoy. Tila ang kidkid dawak. Asi kaswam dagiti anak ta. Kastamot ta ni nanang. Ayan ti konsensyam tonet. Pakawanan na ka. Aklo na ka nagulbudakan ka. Naramit ko ti kastyay. Naputa na igumo na kiti sugal. Ano tinaipaabak mo? Kan nakautang ka nagiti gagayim ko. Anya? Apay nasumok mo ti agsugal. Sorry, sana na maulit. Nabayagan na kayat ko ngayon dyan. Nagamawan pa nga laki ti pagbayad ko kadag iti nakautangak. Sana kigasang-gas at akmanan. Barang makasubutak. Babaan iti kwarta ngayon patulod mo. Pagawanan nagpuni. Jak amo na niya ti sawak tonet. Jak impagarup ama aramid mo ti kastoy. Jak pulos impagarup. Apay nga awan mo tan ni Bonnie. Aring na nairida paklaang. Ngam awan mo tan. Sa dino tinapanan na. Napan ka no nagpalamiis. Iti ayan ti katrabahuan na akadwa na nagbalikbayan. Nanang, pakawanan dak. Ay, amo kadak kalabasol tinaramidak kada kayo kan ni Bonnie. Pagbababawyak ti amin nanang. Pangaasiyo tatulungan dak. Tapno mapakawan na pa iti asawak. Bay ampay laeng tapno baka panunot. Narigat asabatan ti pudot ti ulo na. Amo ka makapagsarita kayon tuumot laeng iti nasaya. Sapay ko mata mapakawan na pa ni Bonnie nanang. Ikari ka dyan ulitin pa'y tinaramid ko. Patpat gakunay ti asawak nanang. Tunet, balasang ko. Katuroy ka na kayo. Agkidawak iti pamakawan. Inaramat kayo. Tapno mapatgan lang ti kidawak ka ni Bonnie nga asawak. Pakawanan da kuma. Nalaos ti panagpabawik. Ala, bayam anak ko. Taintun agsubli dito'y.
Kasaritak to itinalapat. Amok, asaan ka akasta a klase a babae? Amok a mapakawadakan tumatlaang ti asawam, kat maurnos tumatlaang ti amin kada kayo. Kalpasan ti sumagmamanong aldaw, nagsublimat laang ijebalay ti asawak manang Emmy. Kas iti ingkari kanyak ni nanang, kinasarita na ti anak na, sana kaminto pinagsangong adwa. Kaslaak marunrunaw nga asin iti daydi agundaway. Awan apulos ti turod ko a makipinnereng iti asawak, gapu iti biddot a naaramid ko. Gapu iti panagkarik kan panagsapatak, napakawanak ti asawak. Ngam agingga iti nagsubli iti abroad, nariknak tinatamnay apan nakilangan na kanyak. Manipod nagsubli iti balasiw taaw ni Bonnie, diakon sinardayan ti kanayon nga umawag kan kwa na manang, tapno maipariknak tinalaos apan nagbabawik iti inaramid ko. Naunday apanawan akasta ti inaramid ko, ket jak pulos nakarik na iti bannog, taamok asyak ti ayan ti biddot. Kat babaan iti kaasi ti Diyos, iti simmaruno a panagbakasyon na, nagsublimat laeng iti sigod ti asawak. Mariknak a napakawan nakon, kan amok nga ipatpatagnak pay laeng. Imbilang ko akapatgan a parabor kanyak ti namarswa, ti panagsubli ti urnos mi nga agasawa manang. Kat inan nadakday ta, tapno saanan amagamaran pay iti uray anya akita ti biddot. Ingka gumaakmet tinagaramid iti wagas, tapno matulungak ti asawak. Kan tapno addan pakakumkumikumak, kat jakon maawis pay iti anyaman akita ti bisyo. Ininot anabayadak dagiti nautang ko kadagiti gagayem ko, tapno awanan ti rason amasansan amakisin narakak kadakwada. Kat maijakon amamin pinsan ti bisyo, anaminsan anakaigumunak, adanda ni isupayan, tinakadadaelan ti pamilyak. Sapay kuma, tanakaibati iti adal ti padas ko manang. To'y pagayam mo, Tunet. Tunet, pagayam ko. Nagasat ka, tanaadaan kay ti asawa ken katugangan aman nakaawat, ken managpakawan akas kadakwada. No sabali laeng tinagbalin akatugangam, amangan no isupay amismo ti mangibaga iti anak na nga isinanakan. Ngam di na inaramid, iti laksid nga iso ti impampambar mo, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam. Pasensyakan pagayam ko, ngam talagaan na labers ti inaramid mo. Agasem, takurang nala ipambar mo apim mo sayan ti katugangam, tapno patuludan na kalaang iti kwarta ti asawam, anak kakaasi nga agsaksakripisyo iti adayo a lugar. Siyak mismo pagayam ko, nagkintayagak iti inaramid mo. Tilaangan pagsayaatan na, nasapa na sukalan ti kasdya nga inaramid mo, kat nailintag mo mat tinasapa, babaan iti tulong ti mismo akatugangam, nga arig na inruruman mo. Agyaman ka kankwana, kan ipatag mo iti husto, taman manon ti masarakam akas kankwana, kan asawa akas kan ni Bonnie. Sapay kuma, tagbalin eleksyon kan ka tinapasamak iti pamilyayo, tapno ipamay samlaengan ti imatang mo iti pamilyam, kan iti katugangam.
Ipakitam ti respeto ken panagayat mo iti katugangam. Aging nga addapay abiyag. Alakastan pagayam ko, katagyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti... Naimbag tanadagas mo dagiti ubing iti pagadalan, Romel. Wen nanang, adapay nga minison nga di opisina da, tada ka no pa'y meeting da. Inaktulatan sukunan inton madamdama. Ay, kasta ka de. Umunan to nga rodan apakanak dagiti ubing. Makikidan kayo inton nanang. Tauray maudi kami inton kinison niya, tamangan no mabayagan pa iti meeting da. Alang arod anak ko, tapno adda kagidan dagiti ubing amangan. Wen nanang, alang arot tagin na nakakpay. Pangururayak iti awag ni Sonia, numapan kon sukunen. Kumusta ti meeting yo? Okay, Matt. Si Mangpat ngamin dyan may sa big boss ang naggapo ijay Dubai. Dubai? Wan, di mat nagipatakdam da iti branch ti kumpanya mo ijay. Successful ka no. Nagsayatan ngay. Talagang ag-expand ti kumpanya yo Wan nga rod, kat dumtang to kano ti aldaw, nga amangan no agala da kano ti mapan ijay nga aggapo dito ayan mi. Uy, naggasatan ngay ti may destino ijay. Mayat ka no ijay Dubai kat. Kan adon ti Pilipino ijay. Day tangarod ti bagbagada. Swerte at talaga ti mapili. Ngam, depende ka no day ta iti performance, iti trabaho. Kasta talaga Kitaan daan na imbag no asino dagiti rumba nga may panijay. Sutso tilendak nga rod dagiti ka opisinaak. Amangan ka no may sa ka mapili. Hanggang kasanon ngay naagpay sa amay sa ka mapili. Mapan ka ka di? Ay nalakay, narigat ti mang namnama. Iso adyak la pampanunuton dayta. Iso apunasam dayta iti panunot mo. Ta imposible a mapasamak dayta. Adu ti ka opisinaak a mas qualified pay ngem siya. Nanang, mapan kami agatang itaka dagiti kasapulan diti balay. Anya dagiti awan? Ay na, ado anak ko, nang ruda ti abasto dagiti ubeng. Sana bali dagiti para kadakwada. Ta isurot min tulangan ida no grocery kami. Dagiti kasapulan nyo ananang, nang runa dagiti para iti kusina. Nalangarod ta ilistak tulangan dagiti awan. Makabo kayon ton, no anya dagiti maluto amasida iti makadomingaw. Da kayon ton ti agpanunot. Sige nanang. Aywan gayam, umay di aglabakan agplansya inton bigat. Kitaan yon ton dagiti mainayon iti badbado tayo, tapno mamin pinsan ang mailaba. Sige anak ko, siyak ton ti makaamaw. Total adaak matlaang ditoy. Sige nga ron tayo nakagdigusan nanang. Agilista kayon, huston to no rumwar kami ka ni Romel. Sonia, bakit? Itay pa akas lang nakaunog di pampanunutan. Ada ka di parikot iti opisina yo? Awan matkit di. Pampanunutak lang di imbaga itay ti boss mi. Nag-emergency meeting kami ngamin itay bigat. May papanitan niya. Kan, apay nga iso ti pampanunutan. Kwa ngamin. May saak ka no nga. In recommenda ti boss mi amay patulod iji Dubai. Ha?
Kat kayat na amaamuan ti desisyon ko iti kabiitan a panawan. Anya, sikat may saan napili amapan iji Dubai? Wan nga rod. Pampanunutak ang napindas dahito nga oportunidad. Ngam, jak mo't makapagdesisyon. Taamok pa'y ano anya ti makunam. Kasanon na jak umanugot. No di ka palubusan. Akwa. Apay Sonya, kayat mo timapan? Kuma, no umanugot ka. Sayang amin dahito nga oportunidad. Sapay, mayat ti injaya da posisyon ko ijay. No ita, jak pa'y makapagdesisyon. Masapol na pagsaritaan ta na imbag ti may papaniti da ita abanag. Ngamin, saan lang nga siya ti masiknan? No di kat kang runaan dagiti anak ta. Sige, kidawa kiti management, nga ikanda kiti naan anay apanawan nga agpanunot. Sakbay ama amuan dati desisyon ko. Kunak iti damo apaset ti surat ko manang Emmy, mayat ti biyag mi, tagpada kami kanibaket ko nga agtrab-trabaho. Okay matan ti matmatgadan mi para iti pamilya mi. Ngamdimteng ti maysa nga oportunidad para iti asawak, anarigat a pagkadkadan. Ngam ti desisyon ko ti ururayan na, sakbay nga awatan na ti jaya dakan kwa amapan iti sabali a pagilyan. Mayat matket di dayjay manang, ngam pampanunutak laeng dagiti anak mi. Saan da na iruam nga awan ti inada iti danada. Sigurado ang maikawad ang tulakit di, no muna, tatilaeng katugangak ti kadwada ang mabatbati iti balay. Iso na laeng tamanipod idi na ibaga ti asawak ti maipapan iti jaya daken kwa kat sa anak pa'y anagdesisyon, saanan ang maununi ti asawak. Iso nga ingkadden ko apag saritaan mi iti nalapat ti maipapan iti dayta abanag. Sonya, madlaw ko kat kanayon ni awan gaganay gayam na daka diti balay. Ken saan ka matagtagari? Ha? Ay, saan mata? Di ka naglibak. Katamuklatan na kapay akas ti jar mo. Talaga ka da kayat mo ti mapanagtrabaho ijay Dubai? Asino kumangay ti madi? Ngam na saan ka nga umanugot? Okay laang. Amom Sonya, maragsakan ak matamay saka kadagiti napili. Kayat ko dayta, apay kat din nasaan. Tilang pampanunutag kat dagiti ubing. May kawad alakit di, no ninanang mo lang tikadkadwada dito'y balay, nang runat ang damot trabaho. Saan da maikawa no adda ka dito'y balay, Romel? Kasano nga rot ang mapasamak dayta kat adamot trabaho. Apay no, agresign kan iti trabahom. Tap nga si katikadwa dagiti anak ta diti balay. Anya? Diya ko nagtrabaho? Sikat nagtrabaho para iti pamilya tayo? Uwan, apay kat tinasaan. Dakkel ti masweldok ijay. Oray pagkadwaam ti sweldo ta adwa ita, dakdakkel nga amang ti masweldok ijay. Kabailak nga ipaay ti pagkasapulan nyo ditoy. Sigurado ka? Kaya't mo asyak taag-tagi balay? Tas sikat agtrabaho? Kumaan no umanugot ka. Total, adamot ni nanang akad kadwayo. Saan nga mi nakabailan ni nanang dagiti anak ta no isulaang ti mga sikaso kadakwada? Anya lang nga iti makuna dagiti tattao.
No si kati umadayo, katsak tagtali na dito'y balay. Apay nga min at ibagada ti pampananutam. Awan bibiyang da basta agkinkin na awatan ta. Sonia, Panunutam ka di Romel. Para iti masakbayan dagiti anak ta ti panunutan ta. Basit laang da ito'y asakripisyo. ala nga rot. Umanugot ako na isa ti kayat mo. Katsapay ko ma, ta saan ta nagbidot iti daytoy a desisyon ta. No kasta, patuluyom ti ipapan mo iti sabali apagilian, anak ko. Wan nanang, sayang ti oportunidad. Manmanon adumtang ti kasto agundaway. Manugot nga roda ni Romel. Wan nanang, agresign mo tan iti trabaho na. Tapno adakad kadwayo dito'y balay kadag iti ubing. Anya, ay, naimbag man tay manugot. Kabalakmat nga si kaswan dagiti apukok. Nanang, bakit kayon? Saan ang mabalin nga doonay ti responsibilidad yo? Bayan nyo at tulungan na kayo ni Romel. Basta napagtungtungan nyo lakit di anasaya at ti maipapan iti daita. Narigat no agbabawi kayon to iti udi na. Napagsaritaan min daytoy nanang, planchadon ti amin. Agresign ni Romel iti trabaho na, apaman ang makapanakon ijay Dubai. Mapankan ija abroad, mami? Panawan na kami dito mami. Mapanak ag trabaho ijay. San abalet adamat ni daddy yo kan ni lola yo dito'y akad kadwayo. Wanmat nga min anak ko. Adda kami ka ni lola yo. Da kami ti mga sikaso kada kayong agkapsat. Ngam, kasanon numapan kag trabaho, daddy? Di ni lola lang ti sangputan mi dito, inagapo kami dyan school? Saan, Jade? Adda ni daddy yo dito'y. Saan ang nagtrabaho ni daddy yo? Tapno addan kadwayo dito'y balay. Ha? Agpaiso, daddy? Wan anak. Isong agsingsingpot kayo kabayatan ti kaawan ko. Di yo suksukiran da daddy kan lola yo. Wan, mami? Di, ni daddy ti mangsukon kada kami dyan school, mami? Wan, anak. Basta kanayon kanto nga umawag, mami, ah? Wan, kanayon akto nga umawag. Promise ko dayta. Umawawag ni Sonia. Hello, Sonia. Hello, kumusta kayo? Nasaya atmat. Ada iti pagadalan dagitan nakta. Anya nga jar aramidan nyo ita. Kalkalpas mi lang nga insimpakan ni nanang dagiti grinoserik. Kastamot ang dagiti pinalingkik nga abastumi dito'y balay. Ginatang mamatla ang dagiti imbaga dagiti uping akayat da? Siyempre mat Agpaabak na mat aya.
Basta amuda nga addan kwarta nga patulod mo, agilistada matan kadagiti kayat da nga pagatang. Nang runa dagiti balon da iti pagadalan. Nasayat nga ron no kasta. Ni, di mo liplipatan dagiti kasapulan abayadan di tabalay. Wen, Sonya, nakalista amin ng ababayadan. Ipasyar mo tumot adagiti ubing, kastamot ni nanang. Ay na, di mo pa ilang bagbaga, kinidawon dagiti anak mo dayta. Iso nga inton malpas kami ang makimisa inton Domingo. Agdiretso kami inton ije mall. Ije ka na kami tiketa pagpasyaran kan panganan. Kasta aya, maalang rod, umawag ak tumanan. Ibagam to kadagiti ubing nga umawag ak tumanan. Makamu ka di tanala kay. Agannad kayo akanayon. Kastamot kan ka, Sonya. Agannad ka akanayon dita. Manipod nagtrabaho ijay Dubai ni Sonya nga asawa, siya kun tinagtagibalay man ang Emmy. Taisukat nga rod ti kayat na, tapno maasikaso ana imbag dagiti anak mi. Pagyamanak mo't unay, taada ni katugangak a babae akadwak. Iti banag ko, talaga ana ikawa akmanang. Ta sa anak mo't ana iruwam nga awan trabaho na, kan addalaeng iti balay. Aklunak manang, nagrigat, tasyak amin ti ag-budget iti ipatpatulod kada kami ti asawa. Kabayatan a dumakdakkel dagiti anak mi, dumakdakkel mo ti gastos, nang runa pay tananginakat nga ruden ti amin amagatang. Ngamdimteng ti kanito at talaga asaanan nga umanay ti ipatpatulod na nga allowance mi. Awan mo't nga rod ti pangalaak, tanag-resign akmatan iti trabaho. Iso anam na maaklatan ti ipatpatulod ti asawak. Ngamjak ni namnama tinagbalin a reaksyon na, iti na minsan a panagsarita mi manang. Hello, Sonya. Pasensya ka no inawagan ka. Okay laang. Apay, ada ka di importante nga ibagam? Adda nga rod. Adda nga min masapol abayadan di pagadalan dagiti ubing. Kan sana na kumpleto ang nagatang ti amin nakasapulan iti balay. Anya? Saan nga imanay di impatulod ko akwartayo? Di, aapay nga Romel. Nangina min amin na magatang dito bakit? Inyan anay ko lang dagiti budget iti kalabas. Ngam ita, talaga asaanan niya umdas. Awan mo't pangalak at awan mo't trabaho. Sigod mo't nga umanay saan aya? Kasano nga min ayater aramidam apa nag-budget? Amang ano tila kumporme mo't agat-gatangan nyo dita. Panunutan nyo asaan ko apidpidutan ti kwarta nga ipatpatulod ko kada kayo. Pagrigrigatak mo't laan. Pasensya kan, Sonya. Sa anak mo't adumawat no da pagremedyoak. Ngam talaga nga min niya awan na pulos. Sige, ibagam naman o di ka sa pulam. Ngam inton sumarunong ipatulod ko ti allowance yo. Ilistam tuman, no niya dagiti naggastusam tapno ammo. Anya? Kaya't masawan, ilistak ultimo magatang para dito'y balay? Katuan tapno ammok no umanay ti ititad ko wano saan. Apay, agduwa-duwa ka no pangipipanak iti kwarta? Anya ka matan, Sonya? Apay mo ta nakastangay. Aramidak ta amin na kayat mo. Itap, pagduwa-duwaan nak may panggap iti kwarta. May mayatan ti kasjay, tapno amuta nga agpadpada no papapanan ti ipatpatulod ko akwarta ken ka. Para mo't amin dito'y balay kan para kadag ito ubing. Jak to pa'y mga alay tos usarag para iti bagik.
Jak bus-bus-buson ti kwarta nga ipatpatulod mo, itawan ka skan na abanag, Sonya. Nagadumot nga ibagbagam, Romel. Nagsimple laang mo ti bagbagakan ka. Ilistam laang dagiti gatangem, kunak. Sige naday tati kayat mo. Manipo dita, ultimo asin agatangag, ilistak. Di ka agdanag. Sana masaysayang ti kwarta nga ipatpatulod mo kada kami. Apay, Romel, anya ti mapaspasamak kada kayo nga agasawa. Dangdanggak mo takas lagsubsubang kayo itay iti telepono. Pagduado-doan na kami ni Sonya, nanang. Apay kano asaan nga umanay ti ipawpawit na akwarta kada tayo. Nay, itaman payakas ta. Apay, di na mo anang inaamin na magatgatang. Mainayon pa'y dagiti kasapulan dagiti umbeng iji pagadalan. Day tangarti pagsakitan tinakam ko, nanang. Kasla kuskusitak mutan iti panangipagarup na. Makit kita yumot na sa dino ti pangigasgastusak iti ipatpatulod na, nanang. Ay katuan mat. Naa, nagloko mutan ni Sonya. Masyanak baikit din iti bagik. Gaputawan trabaho, kastoy mutan ti trato na kanyak. Jaklaim pagarup pa kastoy gayam ti pagbanagan ti panang palubos ko kankwa ng agabrod. Siya kundi dumaw dawat iti dispensa, anak ko. May babao na yun ti kinataok. Gapo iti kastoy nga aramida ni Sonya, nanang. Pasensya kayon. Ngam no saan nga agbaliw ni Sonya. Ang mga mapilitan ang agaramid itaadang asigurado at di na magustuhan. Barok, agparbang ka kuma. Siyak ti makaambo iti amin nga aramidan kan sakripisyo para iti pamilyam. Diyak lakit di itulok ang madadaal ti estado yung agasawa. Gapulaang iti kasta mapaspasama kita. Isa pa nga asim, Barok, agparbang ka kuma. Di ka pa iluyos iti sakit tinakam mo. Gapu iti saan anaing kalintagan nga aramidan itanison niya nga asawam. Daddy, apay analiday ka? Saan mata, anak? Di ka naglibak, Daddy. Saan lasyak ti makadkadlaw iti kastadjar mo? Oray ti kapsat ko, madmadlaw na mat. Sana ka naliday, kunakmat. Sigurado ka, Daddy? Wen, anak ko. Adala pampanunotag. Ni Mami? Wen. Pampanunotag ngamin, anyan ti kasasaad na itay jabalasiw taaw. Siyempre, adayo-dayo kan kwa na. Sigurado akailiw na tayo mat. Nang runa da kayo iti kapsat mo. Oray da kami mat. Kailiw mi ni Mami, Daddy. Kanayan nga i-premi anasayat ko mati kasasad na ijabrod. Nasayati kas tangar aramidan nyo iti kapsat mo, anak ko. Ang mga naada-assignment mo, ingka aramidanan, anak. Adda talaga, Daddy. Ngam na bilang marigatanak, agpatulungakan ka, ha? Katuan, Ibagam lang, anak ko. Si Dada, anak, amang tulungkan ka. Dayta, umawawagan ni Sonya. Hello? Hello, Romel. Nakita kong tim patulod mo alistaan. Tinakaigastusan ti kwarta nga
impatulod ko. O anya, kontento kan? Ibagam, ang mga nadakurang. Gusto laang daytoy. Saan ay ang may mayat ti kastoy? Tapno amuta nga agpadpada ti papapanan ti kwarta nga ipatpatulod ko. Insulto para kanyak ti kastangar aramidam Sonya. Awan pa nagtalik mo kanyak. Apay, ti panagkunam taktakawak ti kwartam? Saan mo't na iti kasta? Ngam nasaysaya atan ti kastoy. Apay mo ta kasta ti panagsasaom. Gaputa sana ka komportable tar aramidam. Sikatakin nakam ngagrisay nak iti trabaho iti. Itatawan ti maitulong ko, maipapan iti pinansyal labanag, kastan ti tratom kanyak. Ipalagip ko lang kan ka. Sika lang takin pagayatan iti panagabroad mo. Siyak, kontento ako niti panagbiag tayo diti Pilipinas, tasaan tayo mo't amakamkamtod. Anya nga ti kayat mo asawan? Anya ti kayat mo amapasamak? Kaya't ko tagtrabaho manen. Tapno jakon mangnamnamalaeng, iti ipatpatulod mo kada kami para iti pagkasapulan mi ditoy. Kasanon dagiti ubing? Iawid ko iti lugar mi, tapno makatrabaho ak manen. Mayat ka man, wan na saan. Anya? Ngam, Romel? No kaya't mo pa makita kan makadin na dagita anak ta. Agawid ka dito yan. Dito'y kalangan nga agtrabaho. Ngam no di mo kayat, agpinasensya talangan. Agawid kami iti lugar mi. Ijayan nga agtuloy nga agadal dagita anak ta. Tamok akabalak mo't ida apagadalan, tanasalukagak. Agsapulak ija iti trabaho. Pangaasim, Romel. Saan ko mamata kasta? Sayang ti trabaho ditoy. Imbagak matan. No napatagkan ka ti trabahom, awan mang pilit kan kang agawid. Agtalinaad ka dita agingkat kay kayat mo. Ngam desidido ak matan. Saanan nga agbaliw pa'y ti pangadeng ko. Talaga desidido akon iti daydi akan ito manang Emmy. Iawid ko laangan dagiti anak ko iti lugar mi. Gaputa jakon maibturan ti trato kanyak ti asawak. Jak ngamin pulos impagarok nga agbaliw anamin pinsan ti ugali na. Inuray ko ti closing dagiti ubing, sakbay ko mga agluwas kamin amapan iti probinsya, ngam kalaat asimmangpet ti asawak. Nagpakpakaasi ajakon ituloy ti panggap ko, taag subli kanon dito'y Pilipinas. Naimbag ta pinatgan ti boss na ama isublimat la ama idestino dito'y pagilyan tayo. Tano saan, agresign kano laangan, tapno saan kami laang amapukaw iti danana. Napalaos ti ragsak ko iti day taanangag ko, iti day di akan ito. Ngamjak impadpadlaw, taamangan no kala at alumok ng tiriknak, maipapan iti desisyon ko. Idinto tajak pa'y sigurado idi, nupudno ti imbaga ni Sonya. Ngem tinungpal na. Itamanang nagsublin iti sigod ti pamilyami. Adamot kan trabaho, kat ni Sonya, agtrab-trabaho pa'y laang iti sigod a kumpanya nga ayan na. Narigat amasina-sina ti pamilya manang, taditay ammuno anya ti pagtungpalan na. Adda dagiti nasayaat, addamot ti saan. Ngamdakkel ayaman ko iti Diyos, tadi na intulok ama perdi amamin pinsan ti binukalmi a pamilya. Sapay kumata nakaibati iti adal ti pakasaritaak. To'y pagayam mo, Romel. Romel, pagayam ko, maisa ka a pagulidanan nga ama. Bilibak iti kinatibker mo no maipapanan iti pamilyam ti pagsasaritaan. Naragsakak met ta nakapagpanunot ti asawam ket di na kayo insukat iti kaaddana iti abroad.
Sapay kuma, tamataginayon ti kinaragsakyo asang kapamilya. Alakastan pagayam ko, katagyaman na iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugo, iti dana, ti biyak.